Good morning, good morning, good morning, good morning. Maray na aga po. Aga na talaga. Morning, hirit na sa Radyo DCGB ngunyan na Lunes. Petsa 20, kan Hunyo 2022. Marata na tabi kamo. Ini ang satuyang apelasyon. Bungkaras na tabi kamo, tamay klase bagang ngunyan. May trabaho tabi ngunyan. So mga may biyahe, asikaso na ka, maudyan ka mo sa terminal, mabayaan ka mo kan biyahe. Morning hirit! Hirit sa morning! Sa pangalan po ni Henry M. Ini po ganara yan siyang amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Sarabay-sabay kita digdi sa programang ini. Sagod yan na alas 7. Story katako na mga pangyayari dyan sa luwas. Katuwang tadyan sa lado teknikal si June Napoles. Sa luwas ang Mega 3. Poro 2nd District. Si Luis Barcena, Ans Galero, Joshua Bino. Sa SDA Mardila. Kami po nagdalaom na okay ka mo dyan. Pero bago magbongkaras, pasalamatan mo na ang mahal na Diyos. Dalang sa panibagong buhay na itanaw sa tuya ngunya na pagkaaga, ngunya na aldaw. See to it na, sabi bagakan, before going to bed, pray. Pag mata mo pagkaaga, mag-pray, mag-gararay. Mga di mang-gararay na susatuyang hinangos na sugpunan ngunya na aldaw naman ini. Bagitong so paka mata bungkaras tulos dai magpangadya manggararay, magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na ipigtataw sa tuya. Good morning sa kabos na mga lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast ngunyan aldaw. Maging sa paagi kan radyo, paagi kan FB Live. Side man ka mo ngunyan na lugar na ini. Maging digdi sa Pilipinas o maging sa ibang nasyon, ang samuya pong pagpapaabot nin patratara sa Indogabos. Unat-unat lawas mo na. Bata siya iba, siguro nagralamaw ta mariray sa panahon. Kasi banggi nag-uran-uran. Kaya medyo mauriimbong ang satuyang pagkaturog. Pero, bongkaras ang tangunan mga story halig dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, good day! Good morning, Direk. Good morning sa mga parantabay. Garo maray ang mata mo nga na. Alas 3 pa siya, namata na ako. Maurag ka talaga. Oh, dati.
pag araw ka di talaga, yan ang araw ka ng mga panahon na ini yung medyo nag-iedad na, atab na atab, mata na talaga. Iyo. Alas 4, nangarigos na ako. Di ka lilipot. Dati pagliputon, di man usong niya na ngaya tibnuan mo ki mainit-init, mainit kang tubig. Dahil naman. Para primerong ano masya na yan, primero masya ng buo-buo mo kang tubig, iyan, iinot ang bitis. Oo, pay taas iyan. May technique pala. Oo, pay taas, bitis. O, primerong ano mo, buo-buo mo sa likod. So nga hindi tamaan ng lawas mo. Iyo. O, tapos bitis, pay taas iyan. Sagot sa payo. Yun nagibuong ko next time. At ayo, gibuon mo. Lega ka na diliptan. Pwede. Baloon mo. Baloon ko daw. Oo, at pa nagkarigos ka ano? Diretso. Inuto mo ang bitis mo na. Iyo. Iyon, pahit ka yan. Baloon ko daw. Puntong taon. O, taod-taod. Oo. Di ka liliptan pag ano mo tolos, mangilod ka tolos, okay na yan. Nagkakot naman ako sa imo. Kata na, tuwag tubod ka sa may edad na. Yan. Okay, sige, go. Anyway, Direk, good morning, Giraray. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, padagos ngunyan ang investigasyon. Kan mga otoridad matapos na aligadong magharas ang mga miyembros kan Communist Terrorist Group sa sa kampo kan 504th o 504th Maneuver Company RMFB 5 na nakabase sa barangay Esperanza Pilar Sorsogon kasubagi pa sa naini. Susog sa initial na informasyon tabi direk, may mga miyembro kan CTG alegado na nagpaputok sa mga miyembros kan nasambitan ng tropa mag-aalas 7:14 nin pagkabanggi. Ay sin kadakol kayo niyan mga nakadangog sa parte kan Sorsogon mas kinangan isa harayo o pinakaharayong barangay na kan syudad kan legas pinaining kagbakong kan sa tuyang kapalibutan. Sigun sa initial na informasyon, nag-abot nin 5 minutos ang palitan kan putok asin tulos man na nakapagrespondi ang mga miyembro kan 504th Maneuver Company asin nadepensaran an sa indang kampo. Uminatras sa day maaramang direksyon ang mga miyembro kan armadong grupo mantang piga-aram pangunyan kung may mga nairido o nagadan sa parehong lado sa nasambitan ng insidente. Sa ngunyan na tabi direk ang Philippine Army padagos ang maigot na investigasyon may kinaaraman digdi mantang nagtausin din asigurasyon na padagos man girare ang sa indang pagtaon ng proteksyon sa mga residentes kan nasambitan ng lugar dawa na nga niyaw nagpresensya kan mga makateroristang grupo sa indang kapalibutan. And tabi direk ang initial informasyon na nakalap kan DCGB News kay Bahan si Boy Ans Galero, DCGB. Mabalos tabi! Yan! Good morning kay Dan Orense. Kay amigong King. Sabi ni King, kapingiya kita. No problem, sir. Ugaring pirmi ka na yaon dyan sa imong headquarters. Deta ka na nailing digdi sa mainland. Nagyan ka pa man, King, sa ano mo, sa ano yan, workplace mo ta. Pasyanan ta ka naman. Bueno, dugangan ta pa na istorya halid yan sa lawa si Joshua Bino. Joshua Kamen. Yes, isang magandang umaga po, Direk. Magandang umaga rin. Magandang umaga sa ating mga listeners. Para sa mga dagdag pang bareta, matapos aligadong hakbason, kandaipa na bibistong persona, ang sarong motorsiklo na pagsadiri ni Junel Perez E. Andes, 31 anyos, residente kan Zone 6, Anislag, Daraga Albay. Nagpapadagos ngunyan ang investigasyon kan Daraga PNP asin buminong karasman ang flash alarm kaini sa kataraning ng mga city asin municipal police stations. Ang naunang bita ng motorsiklo
tarong Suzuki Smash 115. Kulay itong may plate number na E EC66364. Sa inisyal na investigasyon kan Daraga PNP, alas 12:30 an maagahon kan Hunyo 19 kasudma, ipinarada kan biktimang si Perez an sa iyang motorsiklo sa hampang kan Daraga Lying in Clinic, Barangay Market Site, Daraga Albay. Dahilan ta mangangaki na an sa iyang agom sa naunang bito ng klinika. Tagkod sa magluwas ini, bandang alas 5 an maagahon para kuta na magbakal nin gatas para sa iyang bagong mundag na aki. Alagad digdi na kay ni Nari Paro na nawawala na an sa iyang motorsiklo. Sa ngunyan tabi, direct daipanin malinaw na suspect na tuminabag kan motorsiklong ini. Alagad padagos an follow-up investigation kan Daraga PNP para sa posibleng identification kay ini asin ma-recover ang nasabi ng motorsiklo. Yan tabi direct ang mga presko pang bareta, malinig iyan na nakasurat sa police blotter kan Daraga PNP. Initabi si Joshua Bino, DCGB. Mabalos sabi, Joshua! Okay, sige, diretso kita kan mga istorya. Yaon sa linya si Dan O. Dan, good morning! Yeah, good morning, Direk. Oo. Sa tabako ta puro bakasyon lamang. Pag diyan mapa na pagdigas. Pag may announcement naman akong na maaram na. Di mo maulog ka na naman. Pangyayari sa ibig. Kanan talagang PIO. Di, amiga ko ni Buli, ako may kapat-kapat ko sa Apo. Ano nga ni ang meaning kan PIO? Basta yun na ito. Ah? Yun na ito. Yun ang ano? Panatugan, good morning. Ini po si Dan Orense, reporting live from Tabaco. Ini po, talagang mabukaw na naman na balita. Namaharap na po si Christine Manlangit Bakay. Si Tin Manlangit Bakay kan Sabado. Ang saya pong remains nakasama po sa St. Peter sa Bugtong Likas City. Kaya po, pinapaisip po na sa mga parentes, mga klase, opisina, mga amiga, nagada na po si Christine Manlangit Bakay. Ang lubong po kayo rin sa maabot na Merkules sa 22. Kaya po, condolence po sa pamilya ni Christine, lalo na po sa iyong agong nakabrad po sa apo na si Brad Donji Bakay. Christine Bakay, may rest in peace from Brother Dan Orense, PIO, kan mga kadan. Oy, ano ang update naman kay Odi? So kay Dr. Capuno, update na kaurong ko sa mga parentes, dahil naman iuli so bangkay kita. Ayaw, umbaga. Iyo. I-cremate na sa natin. Siguro in the coming months, iuli din dito. Okay. Informasyon kay Dr. Capuno, sa Canada na po sa i-cremate, tapos iuli din dito sa legacy. So, niya, sa maabot na panahon. Okay. So, Brother Dan Orense, PIO kan mga kadan. Good morning, everybody. Salamat! Maray baga yun pag amay ang pagmatari. Kumbaga, primero, ma-exercise katulos. Moda, early birds catches the worm, sabi nga ni Kayan. Good morning, Giraray. Happy birthday sa mga may birthday ngunyan na pagkaaldaw na ini. Kay Richlyn Tinuco. Kay Leilani Intia Tan. Cecil Nodalo. And of course, sa iba pang mga may birthday ngunyan na pagkaaga. Good morning, Tabi Sendo, and happy birthday. Ano ni pagsasabi mo digi amigo? Araw ka ni an numerong pagsasabi mo digdi. Ano ni napangaturugan mo man sa nini? O may mga prueba ka? Bueno, karamo taraw ang mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Naputok mo niyan sa mga national broadsheet. Newspaper front page.
Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Na, dumang kita sa SDA News Center si Pading Mar. Pading Mar, kamen. Yes, good morning, Direk. Headlines ko niya na pagkaaga, aumento sa presyo ng produktong petrolyo, lauman na sa aga, Hunyo 21. Department of Health, piglinaw na wala pang COVID-19 surge. Mantang 70 milyon na Pilipino fully vaccinated na sa COVID-19. Department of Health, nagpatanid sa sobra 1,000 o 1,000 na COVID-19 cases sa katapusan ni Hunyo. Vice President-elect Sara Duterte formal nang nanumpa bilang ika-15 na Vice Presidente kan Pilipinas. Department of Education nagpaabot man ng pagbati kay incoming Vice President Sara Duterte Carpio. Mantang pagbalikan full face classes pag-aadalan ni VP-elect Sara Duterte bilang magiging pamayo kan Department of Education. Final General Assembly ni VP Leni gigibuon man sa Hunyo 27. Guidelines sa pagtudok ng booster shot para sa edad 12 hanggang 17 anyos, posibleng iluwas na ngunya na aldaw. Road safety programs kan Administrasyong Duterte dapat pumagirare na magpadagos, sigong kay DILG Secretary Anyo. Presidente Duterte matrabaho bilang legal consultant ni Senador Bongo pagkatapos kan sa iyang termino. Bantang sa Rupang Bareta, Ekonomiya ka Nasyon, biglalauman na makusog, apisar ka mga agyat na kinakampang kan bagong gobyerno. Sabi ni BBM. Yan ang headlines. Hatod yan kang PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio. Yan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-PYC nyo yan. 24/7 konektado ka mo maski daing load. From San Domingo Broadcasting Center, ini po si Mardela daing iba. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige! Mabalas sabi, Pading Mar. Good morning po lang dyan sa Ibalong Village. Kay Padi. Siguro ngunya nagsisibot-sibot nito o magsanlag. Kan maloto. Balonon pa siring sa trabaho. Direk, Ah! happy birthday palan kay Joshua James Bino. Birthday mo niyan? Iyo. Pangyari sa mo, JB. Nay, happy birthday tabi sa mo, Joshua James Bino. Alam na? Nahali mo nang daday kasi na sisirosigmok dyan Birthday mo palan. Bahala na sa mo si LBB. Doon naman kita sa likod ka na farmers. Ay, itong tanong mo naman so linagang baka. Masirang babaga, no? Ayan, okay. O belated happy Father's Day po lang kaswapon sa gabos ng mga father. Kumusta sa selebrasyon kan Father's Day nindo? Sabi ka ni ba, kaswapon nga Father's Day. Ngunyan na aldaw, ngunyan na aldaw, Mother's Day naman. Sarong aldaw siya na ang Father's Day. Kaya nga ni Father's Day, saro. Si Mother's Day, saro man, aldaw. Oy, kulubat ko pa ng tabi, kulubat ko tabi, so, muya magpabakuna, igo naman na schedule ngunya na aldaw na ini, igo na naman tabing schedule ngunya na aldaw, sige-sige pa magraray ang pagbabakuna kan city government kan Legazpi.
dakol pa po ang ipa na babakunahan. And dapat ma-reach, maabot so target population kan mga taga-digdi sa tuya to see to it na protehido tabi kita kontra digdi sa virus, lalo na taigwa ki mga sub-variant ining Omicron. Ano? Kaya so mga interesado tabi ngunya na daw igwa po alas 9 nin pagkaaga onwards. Yo? First dose requirement for pediatric vaccination 12 to 17 years old and kids 5 to 11 years old, birth certificate or baptismal certificate with photocopy and medical certificate using DOH template for those with comorbidities. For the parent or guardian, valid ID of the parent, guardian, and or proof of guardianship issued by barangay or a special power of attorney for guardian. First dose requirement for adult vaccination, 18 years old and above, any valid identification card. Second dose requirement for pediatric and adult vaccination and booster dose. Please bring your vaccination card or any valid identification card. Sentabi, mapapakuna sa mga interesado. Diyan po sa Exhibit Building, 9 to 5 p.m., Legazpi City Convention Center, Compound, Airport Road, Barangay Cruzada. Ang sakop kay ni kids vaccination 5 to 11 years old, first dose and second dose. Gamit po ang Pfizer. Pedia vaccination 12 to 17 years old, first and second dose, Pfizer and Moderna. Adult vaccination 18 years old and above, first and second dose and first and second booster for adult with comorbidities. Ano ini? Senior citizens 60 years old and above and iba pa mga frontline health workers. Ang itutulog tabi, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sinovac. Iyan, ano? Sa Gugun Elementary School, Gugun High School, Bunga High School, Mabinit High School, o Elementary School, 9 a.m. to 5 p.m. para sa mga aki ini, 11 years old, first and second dose, Pfizer ang gagamiton. Pedia vaccination 12 to 17 years old, first and second dose Pfizer, Moderna. Adult vaccination 18 years old and above, first and second dose and first and second booster for adult 18 years old and above and mga frontline health workers ang gagamiton Pfizer, Moderna, AstraZeneca and Sinovac. And sa City Health Office Conference Room, Iguaman, 5 to 11 years old, first and second dose, Pfizer. Pedia vaccination, first and second dose, Pfizer and Moderna. Adult category, 18 years old and above, first and second dose, and first and second booster for adult with comorbidities, senior 60 years old and above, and frontline health workers, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, and Sinovac. Okay? So, yan po ang schedule ngunya na aldaw, 9 to 5 in the afternoon. So, magdumang na lang tabi kamo sa mga nasabing lugar para magpabakuna. Si iba, dahil naman nga so so COVID, dahil nakita nga mapabakuna. Anyway nga, nakakuha naman kita kan primary series. Sabi baga kan DOH, ang epekto kan bakuna, nagluluya man after several months. So kinakaipo, kaya nga ng booster, tanganing mapakasugila yun. Madagdagan, so yaon sa imo, nga ning magkusugirara, may protection ka kontra sa
virus. It doesn't follow na tamili bakunado ka na, dahil naman nga kumapapakuna ta, dahil naman nga ki-COVID, sige nang ralakaw-lakaw dyan sa luwas. Ha? Dahil man po, kaya nga ni ang gobyerno, gusto na sana ang sa endang pag maligo-ugot na mainganyar ang gabos. So, mga eligible individuals na magpabakuna. Iya po, 35 minutos pasado alas 5. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay world-class at abot kaya, Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang good, hanapin ang magaling, hanapin ang check ng right med, hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct, the right one is right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. if symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync.
Vitaseng. Ang ATC Vitaseng ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitaseng sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitaseng. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitaseng. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Bano mga tugang 20 minutos po bago mag alas 6 nin pagkaaga. Digdi sa Morning Hirit. Basahon taman daw sa mga nakaantabay sa tuya sa paagi kan DCGB News Online. Sabi ni Vanji Basmayor Alcorano, maray na aga po sa gabos kan mga katugangan diyan sa Kabikodan, lalo na sa sakuyang tugang na si Apple Basmayor saka Manay Emma Llaneta, asin ang sakuyang mga akion. Ayan, Diyos mabalos. Sabi man ni Isilam Osno Lam Malunso. Good morning, Sir Edwin. Binabati ko po mga taga Magallanes, Sorsogon, watching from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Salamat tabi sa pag-antabay, maski akong kamo dyan sa ibang nasyon. At least nasasabutan nindo, naaraman nindo kung ano ang mga pangyayari digdi sa satuyang lugar. Kay Josan Gonzalo Azucena, happy birthday. Kay James Alexander Morat Azucena, ayan, Kuya PIO, Kuya Pio. Salamat tabi. Kay ano pa ito? Ko pa digdi na ano lamang na kay Lenny Belen, happy Father's Day po. Belated happy Father's Day sa Gabos, Kasuwapon. Ang ginibog ko Kasuwapon diyon. So usual na trabaho ta. Ayan, manguskus lamang kan mga ginaramit na bado, pantalon, kung ano pa, underwear, etc. Laba-laba lamang pagkaaga. At least na maghapon lamang, nakapamalaybay, nakapamara. Ano man ka na imbis na palaban mo sa iba, mabayad ka pa, ika na siya, na-exercise ka pa. Baka may midbid ako na abo na gan maglaba. Sige na siya na palaba. Ano man nga kandit na kantidad, 200 pesos, nakapalaba ka na, dakol na. Ano, katata ka maglaba? Yung nga na yung problema nga yata, maka mga nosaro, mapapiritin siya maglaba. Kan mga lampin. Aday naman kilampin ngayon yan. Diaper na baga ngaya. Iyo niya ako, aday, tama man. Inabot mo niya ako so panahon na day na uso ang lampin. Kaya ito, bagay, araw kaya ng sistema sa mga big kiss. So lampin, no, yan na ayo ka to ang big, mas maringan, ilagod ka ito. Bako? Okay. Sige, 15 minutos po. Bago mag alas 6 nin pagkaaga digdi sa Morning Hirit, ngunyan pagka Lunes na Lunes, Petsa 20, sige na ang mga preparasyon kan mga LGU kan iba para sa sendang inaugurasyon sa masunod na simana. Yan. Ang primero aldaw pa lang kan pag-asumir sa pwesto, Biyernes, Pitsa 1,
kan July. Uyug-uyugon mo iyan. Day pa man ang day pa man yan kay tultol na trabaho. Sa otro pa simana kan na July, dispis na yan gibo kan sa indang mga dapat giribuhon. Pero ngunyan pa sana may mga LGU na nagkakaigwanan mga preparasyon. So mga baguan alimbawa, igwana sindaki mga proposed plan na gigibuhon sa indang pag-asumir sa first 100 days. Taigwana sindaki mga kinuroang mga katuwang sa pag-ibo kan sindang mga plano. Ayos iyan. Pero si iba man, dahil pang preparasyon. Hindi siya na so mga mantenido sa pwesto, gayod, ipapadagos ninda so mga nawalat ninda. So dahil pa ninda na implementar na mga programa. So mga baguan, yan ang sistema kung paano ninda gigibon iyan. Pero siyempre may mga katuwang man iyan kung ano ang dapat nindang giribuhon pag-abot kan mga aldaw. Dapat makulukar ninda sa tamang posisyon sa mga tao. Ano nga malimpya na tamay ati, siguro magkakaigwalang ki review. Ano nga ini siya nga ini, ano nga tinapusan ka ini, nga araw ka ini, o di dapat duman ini. Right people for the right position ang sistema. Ano ini produktibo ini o dae? Bako man nga sir, o duman ini siya ibong diyan kang una. Kung baga nasa process of elimination ang sistema. Yung unaan gigibuhon diyan. So mga nasa in place na, deta nang pag-aron ini. Dumang kita naman makuha sa mga nasa gilid. O ini ang tawag ini, tamaray ini ibugtak na digdi. Tanganing, areglado ang sistema pag-abot kan aldaw. Iyan kung araw ka iyan ang mangyari. So, ilang takon ano ang sitwasyon. Okay. So, maabot na siya. Taga-suapong baga, nagsumpa naman si VP Sara. Namugtak pa na Rizal Day, birthday ni Jose Rizal. Next week, Pitsa 30, si BBM ang masumpa man. And so mga digdi sa lokal, iyo man ang mangyayari, may kanya-kanya naman sindang mga schedule. Kung noarin man sinda masurumpa. Mostly June 30. Ang term of office kan mga incumbent ngunyan will end on June 30 noon. Udto. Yan. So, pagkatapos alas 12, pasado alas 12, so mga newly elected and re-elected will now assume office. Ayan, kanya-kanya naman iyan na pasiriklaban. Kasi siyempre, lalo na sa mga bago, mapasiklab man sinda.
Aber dong ya. Apa sikleman nga kita. Di okay. Anyway nga dakol pa man ang tada tadyan. Ha? So mga data nagkagaramit ka nakaaging eleksyon, nakasubmit naman kita kan sa tuyang susi, may tada pa man nga kita dyan, gamiton ta na lamang nga. Paugmaon ta lamang nga ang mga maaratindir sa pagteripon, libre an snack, libre an pangudto. Yan. Kasi ba may mga sponsor man. Ayos ba pag ano? Ha? Baka nga niyang dako lamang mag-atendir sa inaugurasyon ninda. Ayos. Ayos baga baka. Di mag-atendir na sinatabi ka mo. So mga iimbitaran. Hindi ako kung data sure kung sisay ang mapasurumpa sa Inda. May naisiyan kita na si newly elected governor Noel Rosal and so ibang mga opisyales lokal masumpa sabi kay executive judge Lanuso kay Judge Lanuso. Iyan ang nagluwas na istorya na sinda masumpa kay Judge Lanuso diyan sa Astrodome. Pero limitado man sana ang mga pwedeng makalaog. Taday man pwedeng magsuro pa diyan sa ang tao. Igwa pa nga ni kitang babantayan ining COVID-19. We have to follow the health protocols na ipigset ka na DOH. Kaya day man gabos tutugutan na makalaog sa Astrodome. Garo kada saro na ilihido nagkaparasya na gayon ang pwedeng ipag-iba sa laog. Tinganing ma-maintain ang social distancing. Iyo? Okay. Bantayan tatabi yan. Sa ibang mga LGU, may kanya-kanya man sindang pagsumpa, inaugurasyon sa masunod na simana. Nasa sinda naman iyan kung ano man ang mga pa-effect ninda bago sinda mag-asumir sa sendang pwesto. Tapos yung ibang mga dati, re-elected, dahil naman kidakol na pabida, so mga baguan, nito, posibleng magpabida. Ano? Iyo? Okay? Sige, dugangan tayo istorya halid dyan sa luwas. Mata na si LBB. LBB, good morning. Anong mata? Pasubago pa. Kaniguan mo na. Fight mo naman na yan. Nariraw. Tigbasa ko man sana. Tigano? Tig-confirm kong maray. Na ano? So, bareta ko ngunyan. Kaniguan mo na. Kamanda. Palusot mo naman na. Tama na ka palusot. Kasi bago ka pa nagmata. Nariraw. Naatag ka pa Kadabaan naman. ka ba ka? Gusto ko, ang bareta, solusi mo sana. LBB talaga. Bago. Bako bahaw. Iyan ang tig-apod na LBB. Oo. Laging bago. ang balita. Oo. Ayun. Okay, sige. Roger, tabi Derek Edwin, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag pang bareta, sarong 76 anyos na construction worker, nakuha na sana anbang kay kining nagpapataw-pataw sa coastal area kan Legazpi City Boulevard sa Purok 7 kan Barangay Puro Legazpi City sa may ampang kan Lugaw Republic. Ang biktima tabi Direk Edwin basado digdi sa Legazpi City Police. Ang pangaran iyo si Ariel Tripulca Abiwela, 76 anyos, soltero ini, na residente ka na Purok 9A San Isidro,
Barangay Purukan, Syudad. Sigun sa kapulisan, nakaresibising na din impormasyon na aligadong igwanin na drowning incident na nangyayari sa lugar asin pagduman ka na mga personnel ka na Legazpi City Police, partikular sa mga personnel kan Police Community Precinct number 3, nagduman ang nasambitan ng mga kapulisan para i-verify na nasambitan ng na-receive ng impormasyon asin pagduman managad sa lugar na iling mananggad na ninda so mga personnel ka na Bureau of Fire Protection Legazpi na nagigibo na nin pagsakuro na iling na nagpapataw-pataw ang bangkay kay ni Tabi Direk Edwin sa nasambitan ng lugar asin pagpasiring sa pag-abot Tabi Direk Edwin kan mga nag-responding medical team ngayuan man sa kuro sa biktima wala na inin sinyalis na buhay. Sigun man sa biktima o kaya sa sa pamangkin ka na biktima na iling ini mga alas 10 pa nin aga kasuod ma Tabi Direk Edwin nabuhay pa naglalakaw-lakaw ini sa boulevard kan barangay Puro Legazpi City asin day someday pamasabutan kung natatanangyari ang siring na bagay. Kung kaya dahilan ka na siring na bagay Tabi Direk Edwin nagkabirigla budak nakakirikig sa mga tawong nagpaparasar duman sa nasambitan ng lugar dahilan kan siring na insidente. Ano yun dahil mo siya nakainom. Dahil man Tabi Direk Edwin dahil man makumpirmar kang kapulisan, budak ma-verify Tabi Direk Edwin kung ano man ang gadaan na nangyari. Dakol Tabi Direk Edwin na mga nagsasangasangang mga istorya na mga nadangog na DCGB News, alaga dahil pa man kumpirmado. Sabi naglalakaw-lakaw, baka daw inatake, o kung kaya naglalakaw-lakaw, siguro buyong karigo sa dagat, pero dahil man Tabi Direk Edwin ini pinag-verify o kaya dahil man ini Tabi Direk Edwin na pinag-official na ilaag sa police record kaan na Legazpi City Police. So, dahil pa autopsy report? Dahil pa man. Kaso ano pa lang ini Tabi Direk Edwin, kaso hapon mga mag-aalas sa isnin na pagkabanggi ining nasabitan ng insidente tamay nakailing na sarong niya unduman sa lugar na ngayon may nagpapataw-pataw na na sarong lalaki buda nailing buda pag rescue Tabi Direk pag hawa sa biktima talagang wala na ikisinyalis din buhay matagas na ang lawas kay ini. O di taod-taod na ito. Iyo maray nga nito naglataw siya. Isipon mo nga ni, alas 10 nin aga pa na, iling na last. O di taod-taod na ito nangyari. Takon, luminataw na. Iyo. Usually baga, pag araw kayan, minalubog iyan. Correct. Oo. Bako? Iyo to, correct ka dyan Tabi Direk Edwin. Kung bago pa mananggad, nakalubog sa na ini. Oh, buda, madidipisilan ang napunta. Pag luminubong ka, nakalubog ka sa tubig, ipapalid ka kan current sa ararom. Oo. Mapagal ang pag-anap. Roger to that. Hindi, dati kung baka inatake, kung nasa lawod na siya, etc. O pinulikat, o kung ano pa man, dati pa man yan. Oo, Roger, Tabi Direk Edwin. Sigun man digdi sa kapulisan ka na Legazpi City Police, padagos pansinda sa pagkukondusir pa din mga follow-up investigation may kinaaraman sa siring na bagay. Pero considerable Tabi ni Direk Edwin na drowning incident. Iyo ang nakalaag digdi sa police record sa Legazpi City Police. Okay. Roger. So yan Tabi Direk Edwin na mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas, nakulo na naman na nagtetext sa kuya. Nakulo mga paradangog mo, si Braca Joe. Ay, good morning sa imo Tabi Braca Joe, yan sa Makakay. Tapos si 431, taga Barangay 15 ngaya kami. Uni pa si 342, taga Barangay 8.
Tapos may nagchat man sa Tuya, taga Marayawa po kami. May taga Humapon. Ano gusto sabihin kayahan? Gustong sabihin, kaya mo. Kinaya mo nga maski ni. wara si BP. Ano? Kaya mo maski wara si BP. Masikat ka. Sabi mo baga? O yan ang maski de sinda, kaya ta? Baga? Oo. Naibalyo ta baga? Baga, dyan na alas 3 nga ni. Grabe sa mga viewers mo. Baga? Anong gusto sabihin mo? Maski de sinda, kaya ta? Baga? At sa bagay, naprobaran ta na de. Oo, basta di ka mag-retire. Pangyari. Sige na. Okay, so yan tabi nga na rin na magandang pang istorya halitig di sa luwas. Ako po, si LBB. Babalos! Bueno, mga tugang taod-taod sa tuyang mga bareta. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help Champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy Champ, start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Paghanap ay Sarap world triple class pack. at up. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Paghanap ay world class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang good, hanapin ang magaling, hanapin ang check ng right med, hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct, the right one is right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. Symptoms persist, consult your doctor. sa pag-aasikaso niniba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag-Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Busy sa maghapon? Alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Level up na si Mommy! Kaya nang ipamper si Baby! Level up sa upgraded Pampers with Rash Shield Improved Design at my biggest ever savings pa from Pampers versus old SRP of select packs. Level up to Pampers today! Pampers,
upgraded Pampers Pants. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Maray na aga mga tugang uyapo ang mga baratang unyan na Lunes, Petsa 20, kan Hunyo 2022. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, end of term address ni Alcalde Noel Rosal bilang pamayo kan Regional Development Council, gigibuhon dyan hapon. Vaccination program kan gobyerno lokal kan Legazpi nagiging matrayumpo. Opisyal kan Philippine Army Gadan suspitsyado nagbadil sa sadiri. Sa lado nasyonal, oil price hike. Kasado na naman sa aga. Preparasyon para sa inaugurasyon ni BBM, padagos na piggigibo kan DPWH. Malacanang nangapuda na sa portahan si VP Sara. Detalles kan barata enot sa lado lokal. Handa na si Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City sa iyang gigibo na end of term address bilang pamayo kan Regional Development Council kan Kabicolan sa laog na nagkaparang taon. Sa gigibo na pagtiripon dyan ng hapon sa Marison Hotel Pavilion sa Barangay Corosada, Legazpi City, ipapaliwanag ni Rosal kung ano ang sa indang na ganibuhan sa RDC sa lidungkan sa iyang liderato, lalo na ang mga programa asin proyektos na ipinapasunod ngunyan si Ringman, iba pang plano na gigibuhon sa mga masunod. Si Rosal matatapos na kan sa iyang termino bilang pamayo kan RDC, mantang sa masunod na bulan mapili naman nin magiging pamayo kani. Si Rosal maasumir naman bilang elehidong gobernador kan Albay poon sa Hulyo 1. Dagdag na barata halidyan sa luwa si Ans Galero. Ans Kaben. Dahilan sa daing patod na espersos kan gobyerno lokal kan Legazpi sa pagbabakuna kontra sa COVID-19, uminabot na sa 185,219 ang total na bilang kan mga Legazpenyo na fully vaccinated na. Sigun sa datos na ipinalawas si City Health Officer Dr. Fulbert Hiliego, nalampasan na rin na 171,000 na target na populasyon sa syudad para mabakunahan kontra sa nasabing helang, kung kaya ang total na bilang na ini nasa 107.8% na. Sa nasabing mga fully vaccinated na individual, 15,000 labi ka ini ang mga senior citizen, 149,000 labi na 18 sa 60 years old, mantang dakol naman ang nabakunahan sa nag-edad 12 sa 17 dahilan. So minabot na ini sa 16,241. Ang mga nasa edad naman na 5 sa 11 anyos, nasa 3,509 na, susug sa datos kan City Health Office. Paliwanag ni Hiliego, dakol ang naging tabang kan gilibunin tag information as in house-to-house campaign na tuwang ang mga ospital, eskwelahan, ahensya de gobyerno, barangay at sinipapa para magibo ang siring na bagay. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCG.
Mientras tanto, gadaan ang sarong opisyal kan Philippine Army mantang irido ang saro pa matapos na alegadong badilon kan sendang kapwa opisyal dalang sa naipagkakasanabotan sa Camp Martiliana sa San Jose, Pili, Camarines Sur kan nakaaging banggi. Ang nagadaan na midbida na si Major Gary Masidman mantang irido si Sargento Manuel Colico. Nakuaman sa nagkakarigos na nindugo sa laugan sa iyang apartment at bigkasabing nagbadil sa sadiri ang suspitsado na si Captain Martin Anyosa, Administrative Officer asin gabos takadistino sa 50 Finance Service Field Office Finance Center kan Philippine Army. Sa panganot ng investigasyon, bago nangyari ang krimen, sinabi ni Lieutenant Colonel Van Christopher Sumbiling na nasa pagtiripon ang mga biktima asin suspitsyado sa laogan kampo kan magkaigwa nin dahil pagkakasinarabotan. Si Masidman tulos man na dinara sa ospital alaga din deklaradong dead on arrival. Si Anyosa nakuaman sa laogan apartment na nagangarigos na nindugo asin dainang buhay. Balikan tang baret halid dyan sa luwas si Joshua Bino. Joshua, kamen. Daing patod na investigasyon sagkod sa ma-identifikar asin masakote ang mga personang may kagibo kan mga alegadong kaso nin panahabas sa palibot kan Banwaan kan Daraga Albay. Iyan ang siniguro kan Daraga PNP sa paagi kan tagapagtaram kainin si Police Staff Sergeant Marian J. Sarico kasabay kan promesa kainin na daing mapundoan sa indang espersos hanggang sa mapanimbag ang mga personang embwelto sa mga panahabas na sunod-sunod na nagburutwa sa palibot kan Banwaan kan Daraga. Dagdag pa ni Rico, dahil tutugutan kan sa indang hipatura ang paglako pa kan siring na kriminalidad kung kaya padagos ang sa indang operasyon kontra digdi asin tulos na maaksyon sa anuman na impormasyon na ipapaabot sa inda. Sigun kay Rico, kay puwan ang pagtatarabangan entry kan kapolisan asin komunidad tangani magkaigwa sindanin mga lead o maninigong impormasyon na makakatabang sa pag-abante kan investigasyon. Dagdag na bareta, ali sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto si Luwens Barcena may dagdagman na istorya. Luwens, kamen. Padagos na nagpapatanid ang Philippine Coast Guard District of Bicol sa publiko na maging mas maingat asin mas mapagmatsyag sa pagpasyar asin paglangoy-langoy sa mga costales kan Albay Gulf area dahil sa pagkakaigwa nin mga insidente nin mga nalulunod. Ini ang ipinagunambitan man sa liwat sa DCGB News ni Coast Guard District of Bicol Commander Commodore Angel Veliran na igwa kaya ni mga kantil asin makusog ang water current sa may tahaw na partekan na costales ni na nasabito ng dagat. Magpuon digdi sa may padang sa may sa Santo Domingo, sangkod pasisiring digdi sa may sur na parte kan Legazpi sa may barangay Puro asin Lamba. Kung kaya mag-iringat talaga ang publiko may kinaaraman sa siring na bagay. Pagsinda nakakanotar o kaya pagsinda nakakasabat din mga tawong nagpaparatarahaw sa ining pinagsisita si Kungay Veliran. Asin na ining mga bagay-bagay na ini dapat talagang pagtandaan na ang kadagatan sa lugar talagang medyo treacherous asin na nagkakaigwa ni na mga insidente ng mga pagkalunod dahil sa mga nakapirang sirkumstansya. Kung kaya sigon kaya Veliran kung malangoy sa nasabitan ng kadagatan, magmantinir sana sa may kaya sa ng matungtungan na seabed dahil magpasiring sa irarom na dainin kaiba o kaya dahil maglangoy na dainin mga ibang mga persona. Kangani kung in kaso may mga emerhensya, madalian na pagre-rescue sa buhay, asin dapat nang mag-ingat na sigon kaya Veliran ang buhay sa Roman sana. Dagdag na bareta halidig din sa lawasa ko po, si LBB. Iyan ang primerong gabtangkan mga bareta. Ang iba pa kayaan pagkatapos kani. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex.
Pitex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check
out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. This portion is brought to you by BMEG Integra Worm X. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. GB News Express. GB News Express. Detalles kan barata sa Lado Nacional. Nagkaigo na naman in pagiro sa presyo kan bunay asin baga sa nagkaparang sa udan sa nasyon. Nasa 5.50 na ang presyo kan kada pidaso nin sadit na bunay. Igwaman nin pigpapabakal na 30 pesos katumbas nin 5 pidaso asin 180 sa kada sarong tray kan bunay. Mantang ang pinakamahal na bunay mababakal na sa kantidad na 8 pesos kada pidaso para sa large na bunay asin 240 pesos sa kada tray. Saro sa mga dahilan kan pag-itaas kan presyo nin bunay iyo ang nag-itaas na presyo kana produktong petrolyo siriman ang patoka sa manok. Mantang ang bagas pinakabarato na ang 35 pesos kada kilo nin regular milled rice, mantag ang pinakamahal nasa 60 pesos kada kilo. Mientras tanto, nakatala na naman mag-itaas ang presyo kan produktong petrolyo sa aga.
Lauman ang 2.40 sa kod 2.70 na dagdag singil sa kada litro nin diesel. Mantang 160 sa kod 2 pesos sa kada litro nin kerosene. Siriman 30 centavos hasta 60 centimos man sa gasolina. Sa oras na maipatob ang nasabing aumento, maabot na sa 13 pesos ang itinaas kan presyo ng diesel sa lausan nin tulong simana. Magigurumduman na sunod-sunod ang pag-itaas kan presyo ng produktong petrolyo sa mga nakaaging simana dalan sa giyera entre kan Ukraine asin Russia. Piglinaw kan Department of Health na daipang surge o paglangkaw asin mantinidong nasa low risk classification ang COVID-19 sa Pilipinas. Partikular na sa National Capital Region, abisar kan pag-itaas kan mga kaso. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na totoong magkakasunod na aldaw na halangkaw ang arestong mga kaso kan virus. Kanakaaging simana, nasa 435 ang COVID-19 cases, 539 kan Biyernes, asin 585 kan Sabado. Luminampas man sa 4,000 ang mga aktibong kaso na pinakalangkaw poon kan Mayo 7. Piglino man ni Vergere na kadaklan sa mga naarestong kaso, mild sa code moderate cases man sana. Mantang mas sa baba pa man, giraray sa 20% ang healthcare utilization rate sa nasyon, pero sa oras na pumakol ini sa 500 o 50%, i-rekomendar na kan DOH ang pag-itaas kan COVID-19 restriction. May oras ng tibapa detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Posibleng pumakol sa 800 sa kod 1,200 ang marestrong aldaw na kaso ng COVID-19 sa nasyon sa katapusan kan presenteng bulan. Sigun kay Health Undersecretary asin spokesperson Maria Rosario Vergere na mangyayari ni kung magpapadagos ang pag-itaas ni mga kaso ngunyan. Sinabi niyang ang mga projection na ini bako pa man sigurado pero pigagamit ninda ini bilang preparasyon sa posibleng pag-itaas kan mga kaso. Paliwanag niya na ang pag-itaas kan na restong kaso dai maapod na surge dahil bako man ini biglaan na pag-itaas kan kaso. Nagigurumduman na siguraray nagapagresto ang DOH kan pinakahalangkaw na bagong kaso kan nasabing helang sa nakaaging 2 simana o 2 bulan kan nakaaging simana. Naabot na kan gobyerno ang target kining matudukanin kompletong bakuna ang 70 milyones na populasyon. 2 simana bago maglusod sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte sa Hunyo 30. As of June 17, kabilugan na 70 milyones 6,247 na individual ang fully vaccinated na 77.8% kan target population. Sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez na patunay ini kan pangako kan gobyerno na sagkod mapapwede mabakunahan ang dakol na Pilipino kontra sa COVID-19. Naglalaom si Galvez na ipagpapadagos kan bagong leader kan nasyon ang vaccination program kan gobyerno. Miyambes na sigararay piging ganyar ni Galvez ang publiko na magpatulok na nin booster shot bilang dagdag na proteksyon kontra sa virus. Sa datos kan National Vaccination Operation Center, maabot na sa 14,704,514 na individual ang naturukanan in first booster shot, mantang 648,555 ang natawanan in second booster dose. Iba pang detalles kan Bareta, formal nang nanumpa si Vice President-elect Sara Duterte Carpio bilang ika-15 Vice Presidente kan Pilipinas.
pinanginutan ni Supreme Court Justice Ramon Paul Hernando ang pagpasumpa mantang kapot kan sa iyang ina na si Elizabeth Zimmerman ang Biblia na ginamit sa oath-taking. Kataning man ni Duterte ang sa iyang ama na si Presidente Rodrigo Duterte asin nagatindirman ang sa iyang naging running mate na si President-elect Bongbong Marcos. Presente man sa inaugurasyon na nagkaparang personalidad araw kay dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, incoming Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez, nagkaparang senador, kongresista, gobernador asin mga taga-suporta. Yao man ang sayang agom na si Attorney Manasseh Carpio asin ang aki na sinda stingray asin stonefish sa ginibong seremonya. Sa sayang mensahe matapos manumpa nangapudan si Duterte Carpio sa mga Pilipino na magkaburunyog sa pagbangon asin padagos na kamutan ang Pilipino mantang nababuhay sa mundo. Bago manumpa, nagkaigungunanin misa sa San Pedro Cathedral na pinanginutan ni Davao Archbishop Romulo Valles para sa pagiging Vice Presidente. Pamamayuan man kan Vice Presidente ang Department of Education. Gusto ni Duterte Carpio na magkaiguanin permanenting office of the Vice President na iwawalat niyang legasiya pagkatapos kan sa iyang 6 na taon na termino. Mapunan sa iyang termino bilang Vice Presidente sa Hunyo 30. May restante ba pang detalles kan Barreta? Pig-aadala na ni ilihidong Vice Presidente Sara Duterte Carpio ang posibilidad na dagos ng ibalik ang face-to-face classes sa oras na pamayuan niya ang Department of Education. Sinabi niya na tulong issue ang tututukan niya bilang DepEd Secretary. Enot ang pag-aksyon sa epekto kan pandemya sa mga estudyante na nang dai nakaka-face-to-face classes. Ikadua, ang posibleng full implementation kan face-to-face classes asin ikatulo, ang pagtukar sa K-12 program. Sa datos kan ahensya, nasa 38,000 na mga estudyante na ang preparado para sa face-to-face classes sa maabot na school year 2022-2023 na mapuon sa Agosto. Nagkaparang aldaw bago ang nakatalaan na paglusod sa pwesto, pig-anunsyo kan Office of the Vice President na gigibon ang final General Assembly ni outgoing VP Leni Robredo sa Hunyo 27. Sigun sa tagapagtaram ni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez, posibleng gibuhon ini sa Quezon City Reception House na iungunyan ang headquarters kan OVP. Panginginutan mismo ni Robredo ang ultimong General Assembly. Dagdag pa ni Gutierrez na nagpaabot naman sinda nin invitasyon kay incoming VP Sara Duterte Carpio kung guguston kining mag-atendir. Barata sa lado nin Karawat, nakamtan kan Phoenix Super LPG ang sedang ikaduang panggagana kan daogon kay ni ang Rain or Shine Elasto Painter sa score na 106-102 sa PBA Philippine Cup sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Si RJ Hasul ang nangenot sa Super LPG sa paagi nin 25 puntos. Sa ibong lado, nakabawi man ang Magnolia Templados kan sendang daogon ang Barangay Ginebra Gin King sa score na 89-84. Mientras na sa nasabing kawat na eject ang pambato kan Magnolia na si Calvin Abueva dalan sa nakomiter na duwang hard foul o technical foul. Dalan kani tulos man na uminali si Abueva sa playing court asin pagbalik sa indang dugout ini nagkukurahaw na bye-bye PBA asin
makawat siya sa Japan. Mientras tanto, dumakita sa Santo Domingo Broadcasting Network para sa mga COVID tips, si Mar de la Marcamen. Ang pagmantinenin koneksyon sa pagultanan ka mga tao na nadiskubring may COVID-19 at ang sindang mga mahal sa buhay, dakulang tabang para protektahan ang sindang mental health. Ang bagay na nang tinawan ni doon kan World Health Organization Philippines. Sigun sa ahensya, ang mga tawong na-diagnose na may COVID-19 kinagaypuhan in compassionate care, ang pagtabang sa inda na maging konektado sa sindang mga mahal sa buhay sa pagin ng telepono, video as in messaging magtataon ng comfort durante kan isolation. Tarong pagiramdam kan DCGB, DOA sa singa WHO Philippines para sa ligtas na pamilya sin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Lunes. Petsa 20 kan Hunyo 2022. Sa pangaran kan mga pagariba, Mardila, John Napoles sa Laudo Technical. Ako po ang nagatud kan bareta. Edwin Taralta nagsasabing salamat kan sendong pagantabay. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras sa Radyo DCGB, 35 minutos pasado alas 6. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nurse for Life Lilibet San Buenaventura, Alagang Unilab. Natural lang sa akin ang maging alagain, kaya ako naging NICU nurse. 20 years din ako sa abroad, pero umuwi din ako para sa pamilya ko. Hanggang malakas pa ako, lagi akong tutulong. Para ready akong tumulong, may emergency pouch ako, may Biogesic para sa sakit ng ulo, Immune Pro at 40D para sa vitamins. Para sa akin, ang Alagang Unilab, di ka pababayaan. Alagang Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Sodium ascorbate. Zinc is the generic name of Immune Pro. Cholecalciferol is the generic name of 40D. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o pahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neil
Neozep with virus defense action ka. Neozep. Mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against Ipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Level up na si Mommy! Kaya nang ipamper si Baby! Level up sa upgraded Pampers with Rash Shield Improved Design at my biggest ever savings pa from Pampers versus old SRP of select packs. Level up to Pampers today! Pampers. Upgraded Pampers Pants. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. DCGB, malalauman sa gabos na oras. Okay, mga tugang 20 minutos po bago mag-alas 7. Ngayon pagkaaga digdi sa Radyo DCGB ngunyan na Lunes. Pwerte dyan so pakapi mo sa kuya. Salamat na maray na init-initan lamang so sa tuyang anong nga ka ni? Tulak. Yan ang gusto ko sa emo John. Talagang mapinadaba ka sa mga pagriba. Ayan. Kasubago pa kita. Dahil pa lamang nainitan so tulak ta. Matingang kita on to the rescue si June Napoles. Pagkapiyon ta ka nga yata. Garong nga dae ka pa nagkakape. O paano kayo na makape na may taklob ang mo ta? Anyway, yan ang pagsasabi ta mga tugang na BBM talaga. BBM. Yan ang pagsasabi. Anong BBM? Babangon muli ang presyo ng itlog, petrolyo, pagkakan, kasi iba pa mga necessities kan mga tao. Iyon na yung pagsasabi tabaga. Natangita si BBM babasolon, dahil man kipigbabasol. Masikan panahon, ngunya na panahon ni Duterte, sige na mambagaan uminto. Sa aga malangkaw na naman ang presyo kan petrolyo. Sunod-sunod. May nakauron nga niya akong driver ka sa Saro ta nag-commute siya na ako pa siya digdi. Sabi ko siya, kumusta ang pamasada? Tiyaga siya na ngayon, oy. Bako na sharing ka ito kan mga panahon na sinda nakaka 1,000 lamang kan maghapon na kayod. Ngunyan, gatos na sana. Ma-boundary ka. Si boundary mo, gura ngaya 700 or 800. Si gasolina mo, sukrudo mo sa auto mo, dapat magaray ka. It's either full tank and tangke or may laog lamang. Nagura na. Pira pa man nga mako ami sa mag-apo na pagbara rota. Digay na nga ni sa Daragaligaspi. Malangkaw na naman nga sa aga. Ang presyo kan petrolyo, where do you pick? Saan kita ka ni Puruton? Mga ipagnod. Sige pa nga ang ralangkaw ng kan mga barakalon.
pangyayari sa presyo kan bagas, pinakamaluya na 35. May asasinta ang kada kilo kan bagas. Susirangon yan yun. Pinakabarato na gayod ang 180 to 200 pesos. So mga marina klase, 300, 400 o sumubra pa. So iba pa mga essential needs. Ang sabi, saro sa mga factors kung natatasiring ka ini ang sitwasyon, iyo po ang gera duman sa Ukraine and Russia. Nataman niya. Duman baga minsan hali so petroleum products na pig-import kan na Pilipinas. Although iga pa man kita ki-import hali sa ibang nasyon. So, anong connection kaya pig-apod tang production cost? Ini mga produktong ining pigigribo, dahil ini magigibo kung daing petrolyo, tanata, petrolyo ang pigagamit kan mga manufacturer sa pagmanufacture kan sa indang mga produkto. So, alam ko ang presyo kan petrolyo, ipapatong iyan sa presyo kan mga produkto, kan mga manufacturers. Di pa ano? So, mga end users, ang apektado. Kitang mga konsumidor, ang apektado. No choice kita, no di, magbakalkan mga talagang kinakaipuan ta. Ano daw yun kung bumalik kita sa dating panahon? Kan mga panahon, garo ngayon mapagal-pagal na. Mamuya daw ang mga aki ngunyan na ang pagpakaunon kamuting kahoy, linsa o oraro, o ano pa man na klase ng duma. Di man sinaturood kayan. Kita ang mga may edad na inagiyan tayan kan mga panahon na nagtsiga kita sa kamote. Pero mind you mga ipagngod, mas nutritious ini mga dumang ini. Bako, nata sa bulod, nagkabaruway sa mga tao dyan, sa duma sana. Kamuting kahoy. Kung baka kamuting kahoy, lagi cry. Mga matabaong pa pati. Pagkalutuon mo siya na yan, tapos may sausawan kang patis na linuto sa gata, may lada, pertiyo na baga. Kamote, batag, kamote baga, i-slice man iyan, pipritos, garo mas na french fries. Ang batag, very rich sa potassium. No di, mga ngunya na mga panahon, ang mga aki, kung di man tuod, di man kayan mapahit. Pero, mga tugang, ang presyo kan mga root crops na ini, nag-uuminto naman. Dati-dati, sarong kurokompol, sarong atado, ngayon ka ng kantidad. Ngunya nag-uminto naman. Dati-dati, ngayon sarong latang kamote, araw ka ng kantidad. Ngunyan, iba na. Nataman niya, mapagalong yan pagtatanom ki kamote. Buda, so transportation cost. Ali sa bulod, pasiring sa saod. Matricycle ka o majip ka. Gurano na ang pamasahe. O siyempre, papatong man ito. Kaya may na
langkaw ang presyo kan mga barakalon. So, kumbaga, petrolyo talaga ang saro sa mga factors kung nata nag-aumento ang mga barakalon ngunyan. Oh. Natamang yung subunay nag-aumento, sudit na bunay 6 pesos, suduro na kula, so large, 8 pesos, natamang yung naglangkaw. Ang sabi man kan mga nag-aataman ng bunay, ano di maglangkaw na ngaya, nasupato ka, umintado. Yugo man. Puro BBM talaga. Babangon muli ang presyo ng mga barakalon sa mga pangangaipota. Napasaya na siya nakataka. Ini, pahit na ini. Hopefully, baka lamang pag-asumir na kan mga bagong leaders kan gobyerno ta sa ano iyan effective next month. Ini mga bagay na ini naiiling maninda and nareparo ninda yan and sa sendang campaign promise natatawang ki-atensyon ini sana magibuonin paagi kung paano. Lalo na itong pigsasabing ang presyo kan kada kilo nin bagas 20 pesos. Kaya daw ito. Sabi kan Department of Agrarian Reform o Department of Agriculture, kayang gibuhon. May mga plano na sindang gigibuhon. Una tataka ito na ibigibo. At ang ngunyan pa siya nagtaram na pwede pala ngaya. Aloy na nagsakripisyo sa mga tao, nagtitiyo sa mga tao sa alangkaw na kantidad kan bagas. Natatangon niya masabi na kaya magpalang nga gibuhon ano ang mga nito, so taramo ninda na pagbiberiyon ang mga kabasan so produce kan kabasan. Nali mo na yan. Baka pasikat naman sa NAO to mabago na ang administrasyon. Sa mga nakaaging panahon ipigibo ninda napauno. At tatangon niya siya na mataram na kaya ng gibuhon. Aber, ilingunta, dakula uno na pasasalamat tabi kan mga tao kun may babae ni sa siring na kantidad. Despite kaning mga nangyayari digdipo sa tuya. May warning nga ni baga na ipinaluwas na malamang within this year magkigo kita ki food crisis. Difícil yan. Baka pag-abot ng oras mag-aragawan ki ang mga tao. Mag-aragawan sa pagkakan. Papaano sa mga tikapong maray? So, can't afford. Paano? Natapag-una ta, sana na ining mangyari na mga bana-bana na magkigwa ki food crisis. Nata, dakulaon po ang epekto kani not only sa ekonomiya, kabuhayan kan mga tao nudi sa peace and order situation. Gutom ang mga tao kung halimbawa. So ano ang tendency? Siyempre, siya ba, kagutom, magibo ki paagi kung paano. As to until such time na magkumitir nin maraot na gibo. So we are hoping for the best na ining mga sitwasyon na ini maremedyoan. Bako man na sabiyon tang tulos. Tulos. Palaway-luway sana ang pahit. Na medyo mapagian-gian ang sa tuyang kabuhayan.
Not only food crisis na pwedeng ampangon base sa mga eksperto, ini pang health crisis. Ini pong sitwasyon darakan COVID-19. Nangunyan, si iba medyo abo na maggaramit kay face mask. Sa Cebu nga ni Bagayo, sa Cebu, controversial ba itong Executive Order number 16 ni Governor Gwen Garcia? Talagang nanindugan siya. Sabi kan DILG, I will give you until yesterday na baguhon ang sendong executive order. Otherwise, magkakaigwa kay legal action. Sabi man ni Garcia, sige, kung ano kaya ang panindugan nita itong executive order, suportado kay ordinansa kan sanggunian pang lalawigan. Sige na kaya. Kuro, nag-una si Garcia, sige na. Para ngayon sagot ka mong pizza 30 naman sana. Tado mo baga, optional na ang paggamit kay face mask sa mga open spaces. Sabi man kan DILG, dahil nga pwede ito, we have to follow the health protocol set by the IATF na dapat pag nasa laws ka na rong, you should wear face mask. Tayaong pangani ang virus. O di nga ya? Bakong nagkarabok ito. Yan. So ini mga bagay na ini mga tugang will serve as a challenge sa masunod na administrasyon. Kung paano hindi ini ma-remedyohan. Dahil mapigahagad kan mga tao na instant solution ang kaipuhan. Pero at least paluway-luway lamang na mapag-ianggian an ano yan, an problema ta ngunyan napigsasapar. So mga uruigawan nga ni subig sabit ang mga ayo-ayo nagkikirad. How much more sa mga daing kakayahan, mas lalong makikirad ito. Siyempre yan. And ang pigisabi ta kaya na benefit of the doubt yaon manggararay sa inda. Yaon manggararay sa inda. So tawan ta ki chance kung paano inio mararemedyohan. And base ini sa sendang campaign promise bago kan eleksyon. And ini ang babantayan kan mga tao. Kung itong campaign promise ninda ma-realize. Bakaw? Pero ngaya baga, ang mandato ninda is 6 years. So hopefully, ining mga masunod na taon, mataon lamang ki solusyon ining mga problema kan nasyon. Ayan. Sabi nga ni kayan, di kita magparasarig nga problema naman sa Ukraine, Russia. Igwa man ki ibang mga paagi baga. So Nigeria, Ambassador ka Nigeria nag-courtesy call kay BBM, nangako na ngaya ang Nigeria third world largest supplier of natural gas. Very much willing nga kami na magtabang makipag-collaborate sa gobyerno
para mas mag-supply ng gas sa Pilipinas. Pero iguaman kitang gas diyan sa Palawan. Ha? May sa Palawan baga kita. Oh. Natata data na utilize kitultul iyan. Pigi-irewala na nga ni iyan na lugar na yan. Tayaon dyan so marina supply manin gas. Ay, napahit ini. Okay? Anyway, mga tugang taod-taod sa tuyang mga bareta. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency.